Dia kuat-kuat bagini to. Itu pegang bisa. Pegang bisa gitu, jadi tak boleh. Masalah apa? Ya, oke. Ih, bravo. Terakhir menyerahkan keluar. Lumayan lah. Dia pung gaya backhand itu sudah fatal. Ada tarik, tapi masih dia su baca. Dia buat dulu. Ini balik-balik dia. Tidak, terus balik lagi, orang balik buka sudah. Karena kepala pecah. Mesti bakal. Balik karena uang kasih. Wahyu, titi sabla tenga dolo. Ulang, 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 ulang. Ulang, ulang. Ulang, ulang, ulang. Out. Kenapa? Ini beta pung. Seng, ini tas dari beta pung. Cuma. Out. Ulang, ulang, ulang. Bilang ke satu. Anta kan di atas pinjam apa? Biar dia ambil sendiri. Out. Oke. Mami paling jauh. 22.13. Ada pernah bilang kan. Ada. Baru abang belum selesai sana. Out. Dino, bilang kamu pintar. Mama hati. Seng, ayo, bola. Ya, ya. Jang share mance, mance di luar. Share saja. Nah, begitu saja itu. Ya, lama-lama. Lama-lama. Kurang 2 meter, 2 meter begini. Nah. Bale langsung stres kalo sampe. Ya, lanjut. Dia mau.